السلام عليكم، مرحبا بكم معي. تابعوا معي دائما mes apprentissages. Le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet du verbe. Il prend un E au féminin et un S au pluriel. إذن هنا القاعدة تقول أنه في لو participe passé، يعني داك لو فيرب اللي شفنا في الفيديو السابق على أنه تكون معه auxiliaire ومعه participe passé. شفنا مع avoir وقلنا ديال الدوزيام غروب peut se termine par I، ديال البروميير غروب se termine par E accent avec avoir. دابا غادي نشوفو مع الêtre. مع لو être le participe passé prend l'accord كيتاكوردا. الا كان لو سوجي فيمينا هاد لو participe passé تا هو تيجي فيمينا. الا كان لو سوجي في البلوريال le participe passé il prend le S du pluriel. Alors on dit qu'il s'accorde en genre et en nombre. إذن هادشي اللي قلنا il prend un E au féminin et un S au pluriel. هادشي اللي قلنا. إذن la famille est réunie. شوفوا معايا هنا il a pris un E. علاش؟ لأنه عندي la famille في الفيمينا. إذن هذا هو الparticipe passé. Il prend l'accord, alors il prend le E, la marque du féminin, puisqu'il est conjugué avec un nom féminin. Et là, il est conjugué avec un nom féminin pluriel. Il a pris ES, la marque du féminin et la marque du pluriel. هما هي les familles. إذن نرجع الجملة اللي تاع sujet au féminin pluriel هي هادشي. هنا au singulier féminin. Pour les deux premières personnes du singulier du pluriel, seule la personne qui écrit et qui connaît le sujet peut déterminer le genre. بحالاش بحال je suis ولا nous. إذن هاد جو إذا كان المتكلم مؤنث فنحطوا ليه الأو لأنه هو اللي عارف راسو شنو. إلا خدينا إلا كان عندها علاقة بواحد لو سوجي اللي من قبل شفناه في لافراز ولا في لو تكست وعاد وصلنا لهادي، حنا اللي غادي نحدو. يما الا كانت عندها غير جمله بحال هكذا هو اللي يمكن يحددها لي. اذا هنا لقينا او اكسون نعرفو سي ان نوم كي بارل. اذا هنا سي ان نوم كي بارل. وإلا لقينا عندها دو اكسون كوم ايسي je suis restée seule avec eux. اذا هنا سي une femme qui parle. Ou le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde jamais en genre et en nombre avec le sujet du verbe. هادشي اللي شرحنا في القاعده السابقه. اذا الا كان مع avoir il n'y a pas d'accord. il n'y a pas d'accord. ما تكونش عندي لاكور ديال لو participe مع لو genre et le nombre. الا كان معنا avoir الا كان الêtre ça prend l'accord. كنتمنى هذا الشرح يكون فيدكم وندوزو إلى إنجاز بعض التمارين. Quel bonheur! La veille de mon anniversaire, mes parents ont choisi mon cadeau. Ils ont entré dans ma chambre et ils ont déposé un gros colis sur mon lit. Quand je suis entrée, j'ai trouvé un train électrique. بحال هذه بحال درنا بحال فايتين دايرينها درناها ولكن كنت درتها في واحد اللايف وحيدته. اذا معليش نحطوها فيديوهات داكوغ لانه اي صفحه تنديرها تنبقى عاقله على الصفحه ولكن الحدث المهم. اذا هنا quel bonheur! La veille de mon anniversaire, mes parents ont choisi mon cadeau. Ils sont entrés dans ma chambre et ils ont déposé un gros colis sur mon lit. Quand je suis entrée, j'ai trouvé un train électrique. Je manipule et je réfléchis. هنا يا للسعادة والدي دخل في عيد ميلادي دخل غرفتي ثم وضع في علبة فوجدت فيها قطارا كهربائيا. Je manipule et je réfléchis. Encadre le verbe de chaque phrase. إذا نمشيو les phrases. La veille de mon anniversaire, mes parents ont choisi mon cadeau. Ils sont entrés dans ma chambre et ils ont déposé un gros colis sur mon lit.
quand je suis entré, j'ai trouvé un train électrique. إذا هنا درنا l'encadrement des verbes. أطرنا على الأفعال. À quel temps sont-ils conjugués? Au passé composé. Souligne les participes passés. إذا لي بارتيسيب باسي هما هادو أنا سطرت معاهم. راكم تعرفوا دابا كيفاش نجبدوا لو بارتيسيب باسي. هو هذا اللي كيبقى نحيد الأول راه أوكسيليار ونسطر على البارتيسيب باسي. فيهم كاملين في هادوك لي فيرب. Observe leur terminaison. Que remarques-tu? غادي نشوفوا لي terminaison وحدين خدوا لاكور وحدين ما خدوش لاكور. إذا les uns ont pris l'accord مع être. نفكر في الجملة شنو نكتب. Observe leur terminaison. Observe leur terminaison. Les uns ils ont pris l'accord, les autres ils n'ont pas pris l'accord. كتبوها هنا. إذن le verbe entrer est employé 2 fois. Souligne-le. Que remarques-tu? Le verbe entrer تم استعماله مرتين. Ils sont entrés dans ma chambre. Je suis entré. إذا هنايا شوف هنا ils sont entrés ES هنا je suis entré E accent. إذا il a pris l'accord. هنا il a pris l'accord parce que le garçon est un nom masculin singulier. Écris les phrases en accordant les participes passés. Les enfants ont choisi de jouer dans la cour de l'immeuble. ont choisi غادي تبقى كيما هكذا. غادي نحيدو هاد الاقواس وغادي تبقى لنا الفراز تيل كيلي لانها conjugue avec avoir. Alors il n'y a pas d'accord. Les 2 époux sont entrés dans la maison. Sont entrés, on ajoute un S du pluriel. وعيدو كتابة الجملة. Entrée, ES. D'accord? Elle prend la marque du pluriel. Les 2 époux sont entrés, S. Vous avez réfléchi à ce qu'on a dit. Vous avez réfléchi à ce qu'on a dit. كما هي. Il n'y a pas d'accord. Vous avez avoir. Le verbe du deuxième groupe, ça prend un I. Au passé composé quand il est conjugué avec avoir. إذن كندوزو يمكن معرفش ندوزو لصفحة أخرى أو ربما نتوقف هنا ثم نمر في حصة أخرى بإذن الله إلى الصفحة الموالية. إلى اللقاء. لا تنسوا من ضغط الإعجاب ومن الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي الأخرى. شكرا لكم على تفاعلكم. أراكم لاحقا.